Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou ava bann gran tit pour konmanse. Minis Zafer Entern, Madanm Macsuzy Mondon, i donn Lasanble Nasyonal serten detay lo sirkonstans lanmor Kevin Bristol kot prizon Montagne Posée Dimans. Minister Lasante i prezant Lasanble plan redevlopman bann lopital ek sant lasante dan pei. Larouzol in preski disparet Sesel avek bokou zefor ki Minister Lasante in mete pour donn vaksen bann zanfan. E aletranze, enn bann personalite renome Lanmerik, Barbara Bush, in mor a laz 92 an. Nou ava bann nouvel an detay aprezan. Minis Zafer Entern, Madanm Macsuzy Mondon, in apremidi donn Lasanble Nasyonal serten detay lo sirkonstans lanmor Kevin Bristol. Bristol, ki ti pe servi en santans 3 mwan prizon, ti mor granmaten Dimans le 15 Avril. Minis Mondon ti pe reponn en kestyon dirzans anmennen par dirizan lopozisyon, Msye Wavel Ramkalawan. Ler i ti pe reponn sa kestyon, Minis Zafer Entern, Macsuzy Mondon, ti dir ki i pa dan en pozisyon pour donn tou detay lo sirkonstans lanmor Kevin Bristol, ki ti arive Dimans le 15 Avril dan prizon Montagne Posée, akoz lapolis ankor pe fer lanket dan sa lensidan. Bristol ti'n dan prizon pour zis de trwa zour ler i ti mor. I ti'n kondann 3 mwan prizon pour pa pey alimoni. I ti ganny trouve anviron 3h40 bomaten e i paret ki i ti'n resevwar plizyer blesir lo li. I ti pe ganny deteni dan en unit tranzisyon kot bann nouvo prizonnyen i ganny mete ler zot fek antre prizon. Minis Mondon i dir ki a sa moman ti annan en shift supervisor ki ti pe ansarz prizon e en sef lenspekter ki ti duty officer. Letan ki lensidan ti pe arive, napa okenn rapor ki ti pe ganny fer. Me plito apre ki lensidan in arive, bann zofisye ki ti lo shift ti tann en kriye pour demann lasistans sorti kot sa unit kot sa lensidan ti pe arive. E letan bann zofisye ti ale, ler ki zot ti war lekor Msye Bristol dan unit ater, kot i ti ganny vwar apre. E letan zot ti tyeke, zot ti vwar pour dir i ti napa okenn, i pa ti pe reazir e i ti napa okenn pulse letan zot ti tyeke. Nou medical officer ti ganny kontakte, lapolis ti ganny kontakte, lopital osi ti ganny enformen e tou sa bann dimoun ti vini pour vin asiste e pour kapab donn lotorite prizon en koudmen dan sa ki'n arive. Eski Minis i kapab dir nou laverite e konfirmen ki pour dir, ofet, letan sa lensidan ti pe arive, ti annan bokou kriye e ki lotorite prizon, bann gard prizonnyen ki ti on duty, personn pa'n enterese pour zot entervenir, e si zot ti'n entervenir, petet zot ti ava'n kapab sov lavi Msye Bristol? Mon napa sa lenformasyon ki ti annan en kantite kriye, e ki petet si bann lapolis in entervenir. Mon konnen ti annan trwa zofisye sa zour swar ki ti pe travay. E normalman, zot sipoze pe fer patrol, pe fer letour tou le erdtan. E whether sa ti'n ganny fer, e sa i ava sorti dan lenvestigasyon entern ki lotorite prizon li menm li pe fer pour vwar egzakteman lo son kote ki bann keksoz ki'n arive. Madanm Mondon in fer resorti ki depi 2015, senk dimoun in mor pandan ki zot ti dan prizon dan diferan sirkonstans. Osi apremidi, Minis Mondon in reponn en lot kestyon dirzans par MNA Port Glaud, Egbert Aglae. En kestyon ki ti'n anmenn devan Lasanble depi le 21 Mars, apre ki en prizonnyen, Curtis Sinon, ti ganny blese dan prizon. Aglae ti kestyonn Minis Mondon lo bann mezir ki lotorite prizon pe pran pour asire ki bann tel lensidan parey pa repete e osi ki proteksyon i annan pour bann travayer prizon. Lotorite prizon i annan en mezir sekirite an plas, e sa i kontinyelman pe ganny amelyore, ki enkli ranforsi lafason ki nou fer lafouy, par egzanp, lo prizonnyen, lo bann viziter e menm lo bann staff, ok, e ki travay kot prizon. Anmenmtan osi, Nou pe kontinyen vwar ki mannyer nou kapab ranforsi sa e amelyor sa sistenm pour nou kapab fer sir ki, parey ou pe dir, sa sistenm sekirite, sa bann mekanizm sekirite, Onorab, ki nou pe met an plas i efektiv pour tou dimoun. Touzour dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minister Lasante in prezant plan redevlopman bann lopital ek sant lasante dan pei. Se Minis Jean-Paul Adam, akonpannyen par plizyer o zofisye dan lasante ki ti fer sa deklarasyon apre ki komite ti'n al, apre ki Lasanble, pardon, ti'n al dan staz komite. Plan redevlopman bann lopital ek sant lasante atraver pei i sipoze kout anviron 2.8 bilyon roupi e i pou ganny fer par faz pandan en peryod 20 an. Bann sant servis lasante ki tonm dan sa plan redevlopman i Lopital Sesel, Lopital Anse Royale, Lopital La Famille ki baze Perseverance, Lopital Anse Nord 2, Lopital Baie Ste Anne Praslin ek La Digue, Wellness Centre ek bann sant lasante dan distrik. Premye faz bann proze sa plan redevlopman pou fer dan 5 an e sipoze konmanse la an 2018. Sa bann travay pou kout anviron 470 milyon roupi. Dapre Minister Lasante, finansman pou fer sa bann proze pou sorti dan Bidze. Minis Adam i dir sa ki enportan dan konteks sa plan, se pou regard eleman akse avek servis swen lasante e osi kalite servis ki zot ofer. Bann eleman ki ganny adrese dan sa plan, se pou regard nou sistenm lasante dan en fason entegre. E sa i alor adres kestyon lorganizasyon, lafason ki servis lasante i ganny delivre. Dezyenmman, bann lenfrastriktir ki nou annan dan lasante, lafason ki nou regard bann swen irzans, lafason ki nou regard lenformasyon dan lasante atraver Health Information System, ki en proze ki ankour sa lannen, sa kalite servis dan nou sistenm lasante, e osi bann prodwi ek teknolozi kot i neseser pli avanse ki nou kapab entrodwir pour amelyor servis lasante. E sa Hospital Master Plan, sa plan redevlopman, i form par dan sa bann eleman stratezik pour nou regard nou sekter lasante. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti osi fer en prezantasyon lo sa plan redevlopman. Dokter Louange i dir ki lobzektif prensipal sa plan se pour konn bann defi aktyel, adres bann defayans pour anmenn servis lasante isi Sesel lo standar enternasyonal. Nou osi get bann servis ki nou pou bezwen devlope pour the next 20 an, pran an konsiderasyon bann statistics lasante ki nou pe ekspekte sanze, e osi bann demografik evolisyon ki osi pou sanze dan sa prosen 20 an. E parey Minis in dir, nou pe idantifye ki bann nouvo servis ki nou kapab anmennen pour nou kapab amelyor lasante dan en short term ek en medium term. Plizyer manm ti apre demann kestyon lo sa plan. Eski zot annan en training plan pour bann staff ki pou okipay sa bann nouvo servis ki zot pe mete? Resours imen e nou plan lenvestisman dan resours imen i mars ansanm avek sa plan lenvestisman pour lopital. Minis dan son lentervansyon pli boner in koz lo sa bann fasilite, ki annan 16 fasilite primer lo nivo distrik. Dan master plan, si oule, mon pa neseserman tann gran keksoz, gran mansyon lo la, eski kapab eksplik nou en pti gin lo la? Dan sa plan, i prevwar ki tou sant i ganny refer, tou sant i ganny amelyore. E bann ki mon'n site, i bann pour 2018. Pour 2019, nou'n fer serten propozisyon avek Finans, me nou pa ankor ganny klarifikasyon lo lekel ki pou priyorite an 2019. Nou reste dan domenn lasante, kot Sesel in reisi elimin larouzol par 99%, e sa i gras a progranm vaksinasyon ki bann zanfan i gannyen. E bi Minister Lasante se pour elimin sa maladi net par lannen 2020. Komite Verifikasyon Nasyonal pour elimin larouzol ek zofisye Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, pe zwenn pour diskit progre ki'n ganny fer e osi vwar ki mannyer pour atenn sa lobzektif. Larouzol i en maladi kontazyez ki ganny propaze dan ler kan en dimoun i eternen oubyen touse. Sa viris i viv dan lerim ek lakras en dimoun ki ganny enfekte. Risk pour en dimoun ganny enfekte i pli o si i pe partaz ver, kwiyer ek fourset avek lezot dimoun. Dapre sif WHO, an 2014, 114,900 dimoun ti mor avek larouzol dan lemonn. Laplipar ti bann zanfan mwens ki 5 an. Bann sentonm i latou, lafyev, lizye rouz, lizye ki vin sansib ek lalimyer, douler dan misk, nennen ki koul tousel, lagorz fermal e bann tas blan dan labous. Sa i osi enkli bann bouton rouz ki grate e normalman konmans dan latet, apre propaz lo lekor antye. Sesel ti konmans entrodwir vaksen larouzol an 1967. E an 1989, tou zanfan 15 mwan ti ganny vaksen pour larouzol, malmouton ek larouzol Alman. A laz 6 an, zanfan i ganny ankor vaksen larouzol. Larouzol Alman, li en pe pli sever akoz si en manman ansent i ganny sa kalite maladi, son zanfan i kapab ne sourd e pa koze. Dan listwar Sesel, in annan de lenstans kot in annan en lepidemi larouzol. Premye ti an 1998, sa ti afekte bann adilt, e dezyenm, an 2006, ti afekte zanfan. Tyermenn Komite Verifikasyon Nasyonal pour Eliminasyon Larouzol, Madanm Mirena Suri, i dir ki Sesel in reisi elimin larouzol par 99 poursan. Anfet Sesel nou vreman devan avek nou poursantaz. E lannen pase nou poursantaz vaksen ti 97.1 poursan. E dapre bann benchmark ki WHO in ganny mete, se fodre ou ganny ou vaksinasyon i par lao 95 poursan. Ki vedir nou, nou deza lo la. Komite Verifikasyon Nasyonal pour Eliminasyon Larouzol isi pe zwenn dan en latelye 2 zour pour travay lo zot target pour ki par 2020 sa maladi i a fini ganny eliminen konpletman isi. Minister pou bezwen fer en report, report ki pou date depi kan nou ti konmans entrodwir vaksen ziska ozordi. E sa report ler pou ganny fer pou vreman konpreansiv, e nou konman sa komite nou bezwen verifye sa report. E verifye si annan keksoz nou pou bezwen demande, e osi nou konnen pour dir nou bezwen fer sir sa bann lenformasyon ki zot in mete dan sa report i korek. Madanm Suri i dir ki pour lemoman napa verifikasyon bann pasaze lo erport pour larouzol. Me sa i en travay ki pou bezwen ganny fer imedyatman. Akoz nou konnen pour dir customers that come to enjoy this destination fly with Air Seychelles, so it makes total sense that we do support whichever organization that promotes tourism here, and particularly the smaller organizations, the smaller hotels, the smaller self-catering businesses that don't benefit from larger corporate deals, like many of the bigger hotel chains do. And we would like to extend those benefits to the smaller enterprises on the island as well. Msye Alpheus in osi dir ki menm si Air Seychelles pe fer fas avek serten problenm, sa pa sipoze afekte zot travay. E sa lagreman ki zot in sinyen i parmi bann keksoz ki zot pe fer pour amelyor zot servis. Our normal business as usual needs to continue. And if that means that we can actually attract more business from the Seychelles Hospitality and Tourism Association, all the better, because we basically support them and at the same time are able to keep these customers flying with Air Seychelles, which is very important for us right now. Sa lagreman pou dir pour 2 an. Lakour in kondann en zonm 23 an ki reste Grand Anse Mahé 2 an prizon pour vol touris lo lans Beau Vallon. Sa lensidan ti ariv Lendi pase, le 9 Avril. I ti vol en sak ki ti pour en koup Britanik, ladan ti annan lobze personnel e osi larzan. Lapolis i dir ki letan zot ti aret sa zonm e kestyonn li, i ti admet ki i ti'n fer sa lofans e i ti montre zot kote i ti'n al kasyet sa sak ek son bann lobze. Sa zonm in osi kondannen 3 mwan prizon pour en lot lofans vole ki i ti'n komet avan. Sa de santans pou mars separeman. Prezidan Danny Faure in asiste en servis kot Westminster Abbey pour mark 25yenm laniverser Commonwealth, kot sa seremoni in rankontre Larsevek Canterbury, Justin Welby. Larsevek Welby in anvoy son swe benediksyon pour lape e linite pour pep Seselwa. E vwala, se la kot nou bilten nouvel i terminen pour ozordi, e mersi pour latansyon.